Muaj ib txhiab los. Twb swb los. Twb swb. Twb sim tas nrho zog yog txiv lob mas twb yog swb. Ngăn tài ngăn sức. Ob txhais tes. Twb tsis muaj zog los dag. Ua no yeej tsis yog. Koj paub koj ob txhais tes koj tseem ua no koj twb tsis twb cuag ua no, yog koj ob txhais tes twb no. Cov peb. Qhov no npeej thiab feem toj yuav khov pab. Zov zoo ces tseem ua poob taws ces. Từng ngày trôi qua, bỗng chốc nhận ra chàng về mỗi lúc. Chua. Lub rooj tib yuav vau lawm. Txhob txhom yam no. Daim. Sib sib zog, sib sib zog na. Ua ncaj ncaj. Hais ba, ua nkaus no li koj ntag, tus no yuav yeej lawm, tus tod tsis luag los. Ne. Tij laug kwv na, txaus zog na. Peb leej twg txiv ua meem mas kho. Peb. Txhob hais os. Lus liab ploog os.